Itipi so bhagavā dānapāramīsampanno, dānaupapāramīsampanno, dānaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā sīlapāramīsampanno, sīlaupapāramīsampanno, sīlaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā nekkhammapāramīsampanno, nekkhammaupapāramīsampanno, nekkhammaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā paññāpāramīsampanno, paññāupapāramīsampanno, paññāparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā viriyapāramīsampanno, viriyaupapāramīsampanno, viriyaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā khantipāramīsampanno, khantiupapāramīsampanno, khantiparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā saccapāramīsampanno, saccaupapāramīsampanno, saccaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno, adhiṭṭhānaupapāramīsampanno, adhiṭṭhānaparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā mettāpāramīsampanno, mettāupapāramīsampanno, mettāparamatthapāramīsampanno, mahājaya pākaro varamenātho vata so dhammakalyāṇāti vipassanāgato so bhagavā. Itipi so bhagavā Upekkhāpāramīsampanno, upekkhāupapāramīsampanno, upekkhāparamatthapāramīsampanno, mahājayā pākāro varamenātho vata so dhammakārayānāti vipassanāgato. So bhagavā itipi itipi so bhagavā. Dasapāramīsampanno, dasaupapāramīsampanno, dasaparamatthapāramīsampanno, mahājayā pākāro varamenātho vata so dhammakārayānāti vipassanāgato. So bhagavā itipi itipi so bhagavā. Buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi.